xeshikweni sitshoyo ukuthi asinabo ubono siyazikhohlisa. Ethi yona inyaniso ingabikho ukuthi xeshikweni sizivumayo izono zethu unyanisekile yena ulungile kanjalo ukuze asixolele izono zethu sihlambulule kuwo konke okungalungileyo. Rhamente engcwele zigildas bomama nani botata isibhalo esincele siyasiyala kwindawo ngendawo uba masivume sicela izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu nokuba ke singananisi sizifihle ebusweni boThixo namandla onke kuba owethu wasezulwini. Ngoko sibe nakho ukuzicela ngenhliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo kuze sizuze ukuxolela kwazo ngabe ububele bakhe netafula lakhe lingenambaliso. Ngakho ndiyanithandaza ndiniyala nina nonke nikhoyo apha ukuba manindipheleke ngenhliziyo encwengileyo nelizwi elulamileyo siye esihlalweni sofefe lwasezulwini lisithi emva kwami.